iwe ndiwe mwana number 1 ase zibina ubanga zija Rati wowa ndi abale wa ndani ati ndi abale wa JB ineyo ndine mulongo wake wa JB ineyo ndifuna ndikuuze kunena kuti JB ali ndi ujeni citizen ku America iweyo and he's got nothing to lose iye ali ku America ine nimaona ngati ndisika na ozindikira popanga video yake kuti afuna zimuza Tamia yo za nzeru kuti okay pali cha nzeru chimene atayankhule palibepo cha nzeru chimene wamuza Tamia iya ini tutu kudziwa kale pano bazokhala ngati kuti amene wapalamata amene wapota Tamia ja ndizokhala ngati sagona tempweteka. Anyway, by the way, mtsikana uja amene yankhula zoyankhula kuchenjezo kumuchenjeza Tamia ja kuti zimene akupangazo mwakuti akwalima ndi boma kuteleza mbiri mtsikana amene ujayo amene kuti mchemwali wake weniweni wa JB amene ali ku America ayo ku America amene ujayo wakomanaso ndi nzake Pido International amene kumungalula kuja kuti basi kungomungalula pachitili munyengo yongong'alulana ndiye anyway pali zinthu zambirimbiri zimene zikuchitika muno kobe umusedandaule ifeyo ndi ntchito yathu kuzisonkhanitsa zinthu zakuzika pamodzi inuyo muzionere pafupi chifukwa simungakhale busy pito kuti yayi muzizionera pompano Pido International and he's got nothing to lose iye ali ku America ine nimaona ngati ndisika na ozindikira popanga video yake kuti afuna zimuza Tamia yo za nzeru kuti okay pali cha nzeru chimene atayankhule palibepo cha nzeru chimene wamuza Tamia chifukwa akanena kuti JB ali ndi citizen ku America iyeyo mfuna ndizo sakudziwa kuno kuti Interpol iyeyo chakwera yatafuna mphamvu zimene ali nazo sakuzotathika kumuzusa JB yo pamene ali palibe pena pali ponse kaya uli ku America kaya uli ku Germany kaya uli ku Canada kaya uli kuti inu anthu ena inu mumazitenga ngati odziwa nkumatamika in the name of kuti mfuna kuwasokoneza anzano amene God is you have to understand kunena kuti at a certain point is a calling, it's a calling on somebody imene iniyo mukufuna kumuchingira. Wait, let me tibitirize. It's unto enawa is a calling imene mulungu ndatentedwa words ujwayela kabi lo sisilo ujwayela kabi ngifuna kumuchongisa. Unto enawa is a calling imene mulungu anachita kuwapasa kuti iyi ndi ntchito yako Malawi not Malawi. Uyu ndani Ludacris uchaponda. She must shut up, close her mouth. Inu Malawi amene mukuzo not you got nothing to say. You are beneficiaries of corruption. You are beneficiaries of Cuba. Have you seen indalama zimene zangongoledwa ku bank? I was talking about Reserve Bank and Toipa Mitima. Ali kunkati kuja knowing kunena kuti anthu akutenga zindalama izi. Kodi ichi ndalama chimene chijentchito imene achigwirisa ntchito ya mtundu wanji. Achigwirisa ntchito ya mtundu wanji. Inuyo ndi amene muli anthu opusa amene mmapangisa kunota Malawi anzanu apezeke kuna kuti is a target because of you are stinking stupid mouth of becoming out. Kodi muri sisi kumveka? Are you serious? So ndikubwebweta ndekha pano. Ndikubwebweta ndekha. Ejime muri sindi kumveka nja. Nanse, can you comment? Muri ndatentedwa kaya? Ala inu generation imene yadzuka pano ya achina Tamia ja kusakale munthu wapanga distract because ana amene wawa ngati if mukamanena kunena kuti pali ena akuti koma school ija ndiyofunika school yake yofunika itiyo chifukwa tu anthu amene when it comes to education you see education in actions. Kuja ku sukulu ndifuna ndikuzeni mumapita kukakhala pansi ndikutenga pepala si choncho. People are just ligwira ntchito. I'll give you an example. Alexius Kamangira is a very educated lawyer. The whole judicial system. Ulibe oseje na mina kumene kuja. Ndi anthu okuba.
they are beneficiaries of Katangale. Everyone in judicial system mukamuona. Minister kuyimirira to help fighting against corruption kumuthandiza elections. Oseja ndi okuba akuyeneka kasekeredwe kundende. Because they are part of Kuba. They are not educated. This is the real teaching now. Let me teach you. Uyuluda Chris Chaponda ku TikTok kumene aliko. Sinambe chabe kupanga ineyo operate TikTok yanga. Uyuyu ndifuna naye one on one. Chifukwa ndi anthu amene amakapanga distract anthu amene akuyimirira amalawi. Tamia Jaa is representing Malawians, even the Malawians in the villages. Amene akusowa ujeni. Iye akana kuti iweyo kuzitenga ngati ndani. Iweyo Tamia Jaa kuzitenga ngati ndani. You think you are above the law. So iweyo Ludacris Chaponda, whatever you call yourself. You think Chakwera is above the law. You think Chakwera is above the law? Chakwera himself is not above the law. Chakwera is there to work for the people. He's also like Menalini, a civil servant. They are not supposed to abuse the powers of their offices. Nobody is above the law from Chaponda, the president. And I've been talking about that here. Kuchokera kwa Chaponda, kwa Chakwera. Ndikuzafika kumapita kumusuku. To a Malawian in the village, nobody is above the law. So bano inuyo mukanina kunena kuti iweyo Tamia ndikufuna ndikuuze amene akukupusisa akumpusisa ndani Tamia is calling. Do you think kunena kuti ndipita kwa Tamia ndimuze we Tamia ndifuna upange chakuti iye uja you think kunena kuti sangaganize bayeka wina aliyese Mulungu anampasa nzeru zachibadwiro inu musamapusisike ndi ujeni masukulu amene tinapita ndi chifukwa chake as I'm talking to you right now ku police ku army tili ndi anthu amene anapita kumene kuchopanda certificate amangosiwa kumenya mpira ndikugolesa amangosiwa kupanga makuti ndikugolesa. You know why are they in police? Why are they in army? Chifukwa chonena kuti si pepala lija limene makatenga ku school limene limagwira ntchito muzindiona ineyo anthu ena anumma ndiyesa mbuli ine sinapite class ndili ma classmate oyipa ine pali ine pano nkupitiriza sukulu but I'm not doing it for anybody. I'm doing it for me. Koma ena anumma ndiona ngati mbuli because you stick to one language. When it comes to English, let me tell you, I went all my schools in Eyo. I went to what do we call government schools. The teachers that were teaching us, their English were like this. How are you? Can you go and tell that you want? That environment, what did you expect my English to speak like somebody who is in at Kamuzu Academy? Shut up! You must not take English seriously. We are in an environment whereby somebody who is at a private school cannot speak properly, cannot speak the way somebody at a government school, somebody who went to a government school, I would say, a government school. Now, this girl, Ludacris Chaponda, I want her to withdraw her statement. Don't come out and threat people. Leave Tamia Jaa alone. Because people like me, we are going to work with Tamia Jaa. Tamia Jaa what? Ineyo nifuna ndikuuze. Nchimwene wanga ndi JB. JB ali kwa America. Kwa America ndipo ali ndi citizen. You know America you. You know America you. So you have a citizen, you think kunena kuti you know it all. Ama kubwera kuza kunyamula pa khomo pako. Kuli Interpol. Assistant nimeona ngati ndino ozindikira. Koma useless youngsters. No wonder ndane natudzulo. No wonder Achakwera cannot request people like Ife Makanda Chembele. Cannot want us. Akufuna ana amene wawasindane na ine. Ana onsewa enawa. They are busy kuchikito content creating. Now, Tamia Jaa mumusie. Tamia Jaa mumusie. Ngati mukufuna kuchuka ino Aluda Chaponda whatever your name is, musachukire pandani Tamia Jaa mumusie. Inuyo ndima beneficiaries. Ena ndino anthu oti mumanyengana tamene wawa anthu aboma akukunyengana amene wawa nguma kuzu kwatu kuli chingongole ndipo chingongole chimene chikuonesedwa is just a news. Koma chingongole chimene chili ndi ngongole ya dziko la Malawi tichipange times 4. Lelo tu ndi anthu omwewa anyamula polisi panopo ali busy kuyenda m'manyumba mwa wanthu. Ali busy kuyenda m'manyumba mwa wanthu. Akamayenda m'manyumba mwa wanthu akufuna kumatenga ndalama zawo. These are monsters. These are criminals. These are gangsters. Hey,
ine mbanga ali ku America inu amalawi amene muli zisiru zawo amene kuyankhola yoti ali ku America ndinu amene mumapangisa kuti anthu amenewa who are not above the law achaponda in their cabinet azipezeka kuti akutenga mphamvu chifukwa ndinu zisiru zanthu. Ndinu zisiru zanthu. Let me tell you, me to my coming to social media, muzindiona I don't care ya. Ine mabwera tu mmene tabwerera Simon. Chifukwa chani? Let me tell you, amalawi ambiri nakuzani kale. Amalawi ambiri kunja kwa Malawi, kwa dziko la Malawi. Samafuna kubwera poyera nkukuzani chilungamo. Be it Canada, be it America, be it UK, be it wherever, kuli ukapolo. Ena adango sintamalo ovutikira. Moti anthu akumamiza akumalawi enacha, they are better than somebody who is in America. And that is the truth. But the thing, safuna kukuzani chilungamo. You understand? There is a truth kunena kuti ndalama when it comes to dollar against kwacha. Pamene yafika kwacha pamabi ndizoonadi. Dollar ili pamamba. But let me tell you, mukapita pa YouTube, just check asika na mene agwidwa, akuba mustolo, akuba muchani. You know why? Anthu amene aja ndalama zawo akalandira, akapita kushifiti huku, kusetization, akapita huku, akapange kumene kucha, ndalama zawo zija akumapereka kumuzi kuthandiza azibale yawo. At the end of the day, ndalama zija zikata iwaja alibe ndalama yogulira lipstick. Alibe ndalama yoti avale dress on sapato, anthu aone pacha, aone pa Facebook. Ndimi yoyo iyi mwatengeka nayo pa Facebook mufuna aliyense asikana ndikuwaziwa ine tatawa ndikuuzeni bwino ana inu mwina sumumva ndikulangizeni ine nzano opanda amayi ndi bambo anga anandipasa malangizo mukamakhala pa dziko la pansi live like you are alone, live like you did not see your neighbor who bought a car. Live like you don't see these people who are wearing heels or what. Live like anybody doesn't exist. That's how in me I conquer. And when people enter me, they get out by themselves. Because if you come with a heart to come, me, I'm doing this. Me, I'm building a house. Me, I'm going to buy a gogoda. Me, I'm going to buy a this. If maybe you see me with a cloth that I bought it online, on Shein. Why are you buying a cloth on Shein? You are asking me a stupid question. I am buying a cloth on Shein because I can manage to buy it on Shein. The label clothes that you are wearing, I know how much expensive it is. Because you are wearing that is fake. I know the best shops in America. My outlets are America, what I can go. My friend, I close my ears. What you talk, I don't listen. You buy a jet, I don't listen. I don't know how you buy with that jet, that money. You are a thief. We don't know. Sinaga umalawi, we just alliance. Boss. There is no boss in Malawi. We have 99% of thieves. Mbava. Zoti, they don't want to be questioned. They don't want to be asked the questions. Now, inu mulipo ena hapa, mafollowers ansika na uyamene ati ndintani kuicheni ku TikTok. Makwini of TikTok. Andani. Andani. Aluda Kristi achaponda. Mubire muka uze deliver my message. Kunena kuti she must leave Tamia Ja alone. We need Kumalawi more than 100 people like Tamia Ja. And let me tell you, ndakuzani, ngati muku vote September vote and win alliance. Ina nane nakali bring any government we are okay. But if inu ngati mula ntho zindikira. Iye ngati anali munthu ozindikira Luda Krisi mumuze kunena kuti ndachita kumulemba pansi apa kuti nsaiwale dzindo lake. Iye nganali ozindikira mukalembeko ku TikTok kwake mukamuze kuti ukadakhala wanzelu ukadadzuka ndikuyamba kupanga memula TikTok yonse uziuza kuti anthu inu tiyeni tipite ku Facebook tikampange support Alexius Kamangira amene akupanga fight against corruption chifukwa chonena kuti despite anthu inu kuvotera whatever party you are going to vote for ngati siti kupanga fight corruption ku judiciary mavuto se wakhala kupitirira. That is a wise person who will come out and speak. You understand? And I will respect you. You know why? Chifukwa awawa chipani ichi chikuti chichoke. Chipani chimechi ichi chikangochoka. Let me tell you. Chipani chimechi ichi chikungochoka. Corruption is not fighted. And zangoferera momuja. Malawi will be 0%. But if you are voting and we are supporting Alexius Kamangira fighting against corruption,
tikugwira kumutu andale amene atabwera anthu oyipa mitimawa. You hear me say so? Kukubwera kaya mukuti UTM, kaya kubwera mukuti DPP, kaya mukubwera mukuti MCP. Azakanika kuba, azakanika to abuse, ndikupanga torture mizika mena kupangira panopo Tosa Alliance because no Malawian voted for MCP. Every party that was in this Tosa Alliance is still there. Everything that is happening from the day of Chikangawa, the 9th Tosa Alliance is there. If in Chikangawa that was murder, Kuyambira, UTM, Afford, whosoever, they have some explanation to make to us. Because if anyone is not taking any action, that means they're inside with them. You understand? Yes. So the only thing, the wise, it's not about education in the kusa ni kali ku police kule anthu amene anatamanga umwe kucha chongozi wa mpira ali ndi abale yawo. Why sada tenge paper la lao? Chifukwa kudziwa kuna kuti it's not that paper. Education, we see education in your actions. Ineyo ndifuna tukuze nine pali ne panopo. I can challenge you. Ineyo more than ineyo ndumene mukundone. I'm more than Achakwera. Yes. Because I hold everyone accountable. It's not about how many papers or PhD you have. You understand me? Now mukamati iweyo tamia ja kuti uzitenge ngati ndani. Iweyo you think you are above the law. Iweyo Yuda Iscariot chaponda. You think Achakwera is above the law. Iweyo Yuda Iscariot chaponda. Yuda Iscariot. You think Achakwera is above the law. Ini Achakwera inaga kuziwa. Akuziwa kunena kuti he is not above the law. He has to listen to the citizens. Alindia na amisala. Ogenda, otukwana, amamina. Eyetu nde anake ena mastabon ndi achina tamia judge. Kufuna kuwaonesa kuti ifeso tili ndi mphamvu. Wala kwa chani tamia. Wala kwa chani tamia I will fight you if you try to fight mwana amene ucha. That's the way now you have to take when you look my viewers and people that were amene mamona tamia ja. Ndiye mupita amene makaonera Achaponda. Can you blame tamia ja? Achaponda lo wamboma lero. Kutakaita na chinyamata lero. Iwe Yuda Iscariot chaponda. Ngati uli beneficiary. Wazi mene anthu awawa mboma wa amapanga. You must shut up. Close your mouth. Stinking mouth. Usati nyase. You don't know. Antu mena kuvutikira. Muli manyumba mwanu. Muzipase ulemu. Avoid every activist. Avoid everyone like mene tamia ja akupangira. Mulungu wa mutuma. Amene ucha musiye ngani ni ntchito yake. You understand? Hold it right there. Sinatani na inuyo mufuna kundiuza kunena kuti iyeyu akazinyamula likoma lero ndiye ndipanga live tamia ja andimva. Yuda Iscariot chaponda. Akuti iwe tamia ja you think you are above the law? A very stupid question to start her life. You are not above the law. I'm telling you like now iyeyo is Chakwera above the law. Is Chakwera above the law? It is her who is giving them to be above the law. Karibelo yipa karibelo nyasa. Chifua chani. To them, what they believe in is to silence. Muntu amena kuima pa chirungamo cha Malawi osauka. Poapa. See how foolish they are. Now you want to threat Tamia ja. Tamia ja antu amena kutuma wako pwetekesa. Amu pwetekesa ja. Ata pweteke yondani. Ata pweteke yondani. Boma ilinalo wa muje government litiro. Boma ilinalo wa government litiro. Analo on government by going to the street and marching and amene atavala my jacket osaoneka jacket this my jacket is beautiful. What are you talking about? A very useless human being who cannot think. Ana jacket yanga ikuwala yini potenti ya lady jacket yoti koma abale ineyo. I asked my husband, I said as much as we know kunena kuti chabu no DPP mukuti ya ika Tipex.
Koma inu jacket lavalidwa apa pali anthu awawa akalowa muboma mukuti akonza ziko kwa mbele yamba kuzikonza iwowa. It was my question to ask my husband. Today I talk with pride. When I say my husband, he comes, he don't want us to talk about Laz. That's how he called Laz. My husband loves Laz. I hold everyone accountable. I don't hate Laz. I hate their behaviors now. This is the reason why I'm allowing you don't understand life. You cannot understand simple thing. You cannot understand simple thing. It's not about hating and coming. It is about their stupid behavior they are doing. Antu kumamizi ukukulinjala. Antu inuyo iweyo uzika bwela lelo iweyo tamia cha. You think you're above the law. Asha kwela nalo walitimbomu 20 jana ndiri fuata mia ja wabwera uyankula inu mukumulesa beneficiaries of Katangala ntokubayi tamia ja don't try to attack mwana menochi alinkwepa mwanga because what she's doing is part of pastoring. It's part of pastoring. Let me tell you, Zulonalibano, I was talking about the biggest scam. Biggest scam ni chalichi. Chimene ifeyo amala wambiri chinapusisidwa. Uchalichi kumapita antu. Amene osauka. They be demanded apereke cha 10, apereke chopereka. Akamabwera ku nyumba anthu ajalibe chakudya. Abusa wa makali pa plan pogula galimoto. Abusa wa makali pa plan. Amene muwanena achakwera achokera ku that scam. Ninkana kuchokera chaka chimene analowa mboma kuzafika lerolo. Patenga nthawi yaitali bwanja apapa kuti akafike kumati afuna achinyamata. Inu amene mukuziona kuna kuti ndinu achina no it all. Where you are not above the wall achina Judas Iscariot chaponda. Hi. Inuya amene mukuziona kunena kuti you are above the law. Inuya amene mukuziona achina muti ndi kandi Judas Iscariot chaponda. Amene mukuziona kuti you are above the law. Tamia should stop speaking because you are benefiting from what they are doing. And the people should still struggle. Achinyamata amene akwafuna siku la lero loli. From 2020 anali kutiko. You cut off that bullshit, you withdraw your stupid statement and delete your video. You don't turn on your case the people in. Inofenda ndinu zisiru kandi uchisiru kwa ntundu wanji. You want people not to speak. Inu ndinu antu otani. Mumamva bwanji kuti izinthuzo zisingobwera kwa inu noka. Ena akati ayankhule kususana mukuti usasuse because inu your stomachs are full. Because you are managing life. Kodinu lelolo Mukamati inu do you know Mukamati iweyo Tamia ja you are not above the law. Do you know ziko la tukula ntu okuba amene ali even ogwiririra as I'm talking to you right now they are free outside. A criminal offense of kugwiririra they are free outside. Chifukwa chani zikolo likuyendesedwa ndi anthu amene sali konda. Zikolo likulamulidwa ndi anthu amene ali anthu oyenera atsekeredwe ku ndende ndi kuseka molimbika. Nango munyanga na ngcondo. Me, I must task. You understand? Inuyo muzisule mitu mwanu inu achinyamata. Muzisule mitu mwanu
mukangoona anthu opepera awa angoyera khungu akangobwera pa social media panoyambe kumakunamizani. They are beneficiaries of stupidity corruption. Ndinkana ndakuuzani kunena kuti the only thing you can do is go and vote whosoever you can vote. But one thing you should not forget to do, I am not asking you, I am begging you, because Enanu, you cannot understand. Don't make my head, Don't make my head so I can scratch. I can go crazy for Malawi because ine ndaenda maiko and I know dziko limene lija likuonongedwa lija how beautiful it is. Ndifo yake muli ni machina zamene amanga mizika kumene kuja. Muli ndi azungu amene makanika kuphunzira chichewa ndi kumakhala kumene kuja. Chifukwa chani dziko lija ndilankaga ndi uchi. Ambiri nusumu kudziwa. Dziko limene lija ndilankaga ndi uchi. Ambiri nusumu kudziwa. Now, try to be attacking it, Tamiaja. I'll fight you 24/7, 365. Enanu ndinu zisiru because you are benefiting of Cuba. You are eating from Cuba. Enanu mukugonedwa without you wanting. Mukugonedwa inuyo koma akupaseni ndalama. And you don't care. Achi nyamata inuyo ndi amene mukuyenera mudzuke. Acha kwera nali kutiko. Kuyambira 2020. Samadzo kuti kula chinyamata. Now we are almost some months to go to September. Akutuluka ata kufuna nyoya chinyamata. Are you this stupid? You are going to just be caught in any trap that is happening. Mukamanga matama mapeji manu mungati ndino anthu ozindikira. You are mbuzi bubuchana na masempani. Osaziwa kulowa nklasi koma osapanga understand chimene muli. Wina ndi uyu amene Yuda Iskarioti chaponda imumuzi. Asiye khaidwa yake la mabi. Because kutikita kwa kundaleka kuna comment. Koma the comments it has to wait a year to approve it. I know kunena kusanga ibanga approve. You understand? Ndinu anthu amene munalinga limauche ma agency ako Oman. Anthu akuvutika, they are crying out. Ndithandizeni ife kuvutika. Hey, no akunama amene wowo. Iwo aja nali ma beneficiaries amene amatenga ndrama kumana ndrama ndikumagulisa azinzawo. Endi kudali kuopa kuna kuti akangoti apangidwe kilemu awa ndikuti ndikweneka ndikwese ndrama. Anali mantha. Inu amalawi enanu ndinu ndani inuyo? Ndinu ndani amalawi enanu? Who are you? Who are you? Musamati yankhulise pambali pamene pakati tikupaona. Anthu akudya chitedze. Anthu akudya masamba. Inu kumalawi uli anthu oti mbuli zosapita mkalasi zotola alibe certificate. Ngati certificate ali nayo ndifuna ndikuuzeni yoti adachita kugula. Mupite mukaone kalata imene akuti ati muti ndani awa ena awa muti kaya ndi Agape kaya ndi ndani ati Agape alemba kalata yokakamira akuti ati apange age limit kuti Peter Saimeso. Munthu amene mukapita mukamfufuza amene akulemba kalata amene akupangisa sukulu yake anapita kutiko. Ndiye mukayangane criminal, go do the background check. Mukayangane criminal record yake kuti ndi ndani. Ndi anthu amene mufuna inu amalawi feti zikhalati zaopa. Anthu amene akuononga dziko la Malawi. They don't care about Ampawi. Amene alibiletu olo inu ndakuza nikale dzulo kuti Kamuzu anali munthu mmoze, very smart thief. Kamuzu anali a very smart thief. Anamanga Kamuzu akada. Nobody asked kuti ndrama mazilinga kuti. How much does he earn as a president? My building ake Kamuzu, they're still there, legit. But can you go back in history? In your Malawi, voto. You don't want to go by history. That's the problem. You don't want to go by history. I live by history. I will live to tell history. Mukaya ngane nthawi ya Kamuzu. Ngati kudali njala yopeperai. Muntu ukafika poja uzu. He knew to take care of the people. He knew I will take 2% out of here, but the people have to have food. Adali ndi malamulo wake okwima munthu amata kuthawa nsonkho akuti kulipira fili kwacha kuthawa business yacha ya 10,000 kwacha. But I tell you, people in the villages, they were having food. Ntawi, yeah, as long as I don't want DPP, these people to come back. Because they haven't fixed their cabinet. From Antawa, Achina Ujani Mukito, Achinawa, Uyuama and the Bible. They are not trying to fix that. To tachosa ni maodika goi power. Muikachi nyamata. We want to see the youth, the new fresh and black.
nthawi ya amene wawo apita anthu ajatu amaba koma mmamizi munalibe njira yopepera chonchi. For politics is a dirty game. Kupana ndiye kumaphedwa. Auje na antani awa auje na achani awa. Machani awa. Marubino. Amaphedwa mosaziwika. But who knows? Ateka kukhala amapati ena kuti amapha cholinga anthu aziti ndi DPP wamena kuti. Ateka kukhala iwo omwe wa DPP. We have no clue. Because Kumalawi they don't hold one another accountable. Kumalawi they don't. Amadziwa kuti uyuyu ngokuba. They will tell you kunena kuti there is no case for this person to answer. Inu ndanena kunena kuti all of us Malawians we are affected. Mupite pa mibawa apa nga post video. Imena kunena kuti kusalima anthu adalandidwa nyumba. And the judiciary did not do anything. Olo mutamayenda bukao. Olo kuti kitoko mutamaziona ngati inuyo you are having followers. Olo kutani ndino Malawi you are affected. Siku lina muteka kuzala ndidwa nyumba. Kupita ku judiciary kucha opanda thandizo. Ndinkana ndikukuzani kunena kuti iweyo ngatuli wachi nyamata wa dziko la Malawi. And you love Malawi so very dear. What do? Go follow Alexius Kamangira. We should fight against corruption. Kutantauza kunena kuti akakulanda ni nyumba kumene kuchamuka peza justice nyumba if you have legit papers. Ndimu yanke kaye uyu napanyelosa Swadiki Sanudi anaopanda ma classmates zisiru za antu. Koda wandie chiani, awandie chintumbo chako. Get out of my page. Chisiru ya mtu. You can't come here and sit and listen to what I'm saying. Idiot of highest level. Get out. Nonsense. Let me block this idiot. Where are you from? Who are you? Now who be you? Pusa wa muntu. Get out. Somebody put it in the pusa in the phone. You think you know it all. You come here. You don't even follow anything. Shut up. Get out of my page. Idiot. You want to bring somebody down. You cannot bring me down. You cannot bring me down. Friend who say. Kakali doko pena na ufulu. Musipa ngana Malawi no kanoka. Osa uziwa moyo wa dziko la pansi. Akapolo obanga celebrate freedom. Muli akapolo. I'm not a slave. Inamapanga celebrate freedom because I understand the meaning of freedom. Ambiri nuru munali busy. Sumuna bila kwa sabu. Inu sumuna bila kwa sabu. Inu sumuna bila kwa sangala inu. Sumuna bila kwa sangala. Hey, Johnny chile this. Hey, freedom. Are you free? Are you free? Do you understand the meaning of freedom? Don't come here and try me. Don't. Yes. Don't come here and try Pido International. Pido International was born alone in her family. This one. Pido International. You cannot try me. In God's family. You understand? Pido International is a savage. A vendor of Ampawi. You do the right thing. You will not come here and tell me, Iwatamia Aja, you are not above the law. A very stupid starting. You are not above the law. So you think Jagwe is above the law. Now you are threatening Tamia. Ja. She's not above the law. Because she's talking about who? Ajagwe. The president. The president who swear to save every Malawian. So nobody should talk. Because you feel like, hey, all you know is to kill. You murderers. Very useless murderers. You can't even think. You are useless murderers. You do not talk up. That's why you want to threat people. Because all you are thinking is we are going to Kurima activists they are even bringing legit evidence. You are coming to attack them because all you are thinking to cooperate. Mayanga kandi wanesa ina kuti kamuzu timakama mvinira betet wamuya yangazi watu wamuya ali kuti kamuzuyo ali kuti ko kamuzuyo mukamafuna kwa upyeza zinzanu inu kuti chani makamaka ineyo chimene wangali ku America ine ndili ku America komwe kuno chakwera oni ateka kutuma anthu kubera kuzandipesa atume anthu asandipesa ineyo the good thing about America there is Interpol. Let me tell you, sikuti amango kufikira kukutenga, they will sit down they will sit you down. Interpol iyi akuti tikutengeni zakhala bwanji you will explain ndi andipeze ngati munthu ngati ine amene ndili ndi information choti mkumachita kuonesa ine ndikuchita kuzauza kuti tapita ku YouTube mukaona sika amene anagulisidwa kuchoka mdziko mwathu and my agent amene osanamangidwe kusafika siku la lero tapita ni mukaone nkhani ya kuchikangawa pa YouTube imene ndano maziko lonse kundege nakafika kuje ndi mukayangana report ya ku Germany
Tapita mukaone chakuti mupite mukaone World Bank itatumiza 99.3 million imene sitikuziwa inalowera kuti. Tapita ni mukaone Germany inatumiza 35 billion sitikuziwa inalowera kuti. Tapita ni mukaone a minister amene anachoka ndi ndalama zambiri mbiri kuchoka kuli Longo kapsa. Zonsezo ndizitenge ndipeleke kwa American government. Instead of them arresting me, taking me to deport me back to the murderers to finish me, they will sit me down and help me to find solution because they know I am talking for the poor people. Inu mukutuluka muli 2020 kuma TikTok mutavala masisi antu. You cannot even face with your own natural hair. You are copycat and fake. You come to threat other people. Oh, mwajan. Amalawo bibela na masempani. Mwajan. Chimavuta nchani for you to just shut up. Chikukuvuta nindi jani mukaona anthu amene akuyankhula, anthu amene akutulusa umboni oyenera, mungotseka kukamwa. Chikukuvuta nindi jani. Zijama bwe, ina amene ujama ndi nyasa, ina tunda nkunyasani. Ina dipenda wampawe nkunyasani. Anthu ovala mawigi anthu enano. Ovala sisila munthu wina kumazi yesayo wa beautiful. Nkumatu kwana munthu amene wabwera nachulo. Muliwe ndi onyasa with my beauty, black beautiful woman. Ino mutavala sisila munthu wina, yet you are not in munthu mwamvalayo. Nkumatu kwana munthu wina. Ino yo nkumazi yesayo beba. Mutaika ujeni, what do you call? Filter. Mutaika filter. Nkumazi mfa kuti ino anthu ophunzira. Mutapita kukapita ku 100 kukajambulisa ku HD camera and you feel kuti ndinuyo. Shut up, cut off those bullshit. Anthu akumuza ajaso afuna kuvala chi Brazilian hair. Anthu akumuza ajaso amafuna atayika kifilter. Anthu akumuza ajaso amafuna atapita 100 kwacha akalipire ajambulise. You are fake and copycats. Anthu akumiza jama funa panga zimezo. Ndiye tatiyeni inu ndini tosi. Timpange support Alexius Kamangira. That is the way to develop the country. Kutanthauza kuna kuti come MCP, come DPP, come UTM, come whatever party, Kashigeti who sold the ndege ya dziko la Malawi. None of them, if we cut corruption, is not going to be corrupted. Because they will know, if we are taken to the court of law, we are going to go inside to jail. I cannot blame Yuda Iscariot Chaponda. Isi Bakiri Mulus. Amene adati lakwira. Pochosa civic education. Because the anangati awawa. These amene they believe in wearing somebody see everything and they think they are beautiful. Akatichonchi. Look at this. This is my dread. It might look ugly, but I am comfortable. It's my hair. Didn't I start it here? What stops you? What stops you to encourage the youngsters to wear their own hair? What stops you? Do that in occasions, yes. But not muzifika pomata mikira nzano and you think like kunena kuti you are better. Ndiye anake yawa. Anake ndiye yawa. Ajina Yuda Iscariot. Now akamati ine chimwene wanga ali ku America Kongo chimwene wako atenga upezedwa unoko kuzatengedwa. Koma chimwene wako uja ali ndi legit evidence zimene atapanga represent kwa American government. Akhala pasi ndi kuona kuti okay, so this one we have to protect him. Azipita mpeji mwake unje kumuona kutukwana. Sanga muchiteke nakale kosa kudziwa kuti akuteteza miyoyo yanthu chifukwa America yo imasamala mizika yake ndinkana achosa zose zimene amapereka ku Malawiko ma donations osa amene akafika anthu okuba amauche ma organization amene chamatenga kuika matumba mwa usizi makafika kwa amphawi. You hear me say so? Do you know why? America wo mapeji ayenafe amasuzumilamo nawo ngati mudaona ndakhala ndikubweresa ine uyu Facebook amapanga interpret china chilichonse muchichewa amachitenga nkuchika pambalanganda. They are watching. Tikamanena kunena kuti aseka kumeneko, they are listening. Now mkamati ineyo chimwene wanga ali uku
Interpol iteka usantenga chimwene wako ngati alibe chotapangeli present. Koma iweyo ngati Judas Iscariot chaponda uli wanzelu kuti chaponda ake seya kwathu awa ni mfufuze mwana uyu koze ugirida umenewu uteka kukhala chaponda ake amene adayamba MP ine sanabereke mwana ateka kukhala mwana wa amenewo mwina kapena ateka kukhala mwana wa ameneyo. Now inu achinyamata amene muli ku mapeji kaya kuti let me tell you, anthu amene ali kumayiko kaya ndi akunja, anthu amene ali ndi TikTok kaya inu kumaona ngati awawa they speak out, be very careful. Ambiri wawawa ankuna mizani, ambiriwa akupangisani kugona ndi kukhala zisiru ndizija muone kunena kuti makesi ambiri ifeyo amene timakhala nawo aizileke ndi tikambirana pa family. Mwana mwanyenga wa 2 years mukambirana pa family zimezo sumuchitatu in my generation, unless if I am gone muzapangiza manyiza nusu. Koma not while my daughter like my daughter Shannon, who is 19 and understanding everything, she's going to take it over from me. Yes, munyenga mwana wa zaka zitatu, munyenga mwana wa zaka zitatu tikambirana pa families siru zatu. It is the same judiciary corruption, educated savages, mafias, rubbish people who say we are quitting this one. You know why? Some of them, many of them there, they do the same thing. Ama nyenga ana manyumba mwaunja kakatenga kumusuma sama. I know it. Ndeta mverani. That's how God prepared me to deliver loud and clear. Because mukapita ku Isaiah ngati mumawerenga Bible, mumawerenga Bible inuyo. You read the Bible ngati anthu okumwa akachaso. You don't understand it. Mupita ku buku la Isaiah, mukayenga ne verse limene nanena kuti make noise. Understand the Bible with this sober mindset. Nimene nampepera Mulungu kuti mpase ni noise. Ntaona kuti it is too much. Nati Mulungu ndipase ni zero ndiphokoso. Mulungu sada ndipase. You think kunena kuti nkaseka pa kamera unkamaya kukhana ndamunanga mukazi zimene maonaza papa unkayakhala chonje mmakhala chonje muzafusa nanga muwapitira nanga kumbali olokwa maini bokosi kwawo mukafusa. Who is mom? Ndine nzima yofasa kwambiri ine nyumba mwanga Pirirani. Now Pirirani, we are cutting that name. Ndipasa ni mayanga ni mambanga inde namwalira kuzono zinemeje tulikata. My husband now named me Cleopatra. So today when you look at me, you're looking at Cleopatra. So you go on Google and check, who is Cleopatra? You understand the meaning, who is Cleopatra? What is the meaning of Cleopatra? So that's the name that my husband, my high school buddy gave me, Cleopatra. You understand? So inuyo anthu amene mukuzoona kuti you've got nothing to say. Mukamati kulimbana ndi boma ndifuna ndikuphunzitseni lero. Mbumbuchana na masempani inu yosaziwa kuti boma ndi ndani. Boma ndi anthu. Ndi chifukwa chake mwaona kunena kuti for example Trump kunoko amakhala nthawi ya campaign. They do campaign and they finish campaign. After they finish campaign, when it's time to work, it's time to work. Kuli anthu amachita kumulemba kuti pa nyoba ako iwe pa galimoto. Kuli kunoko amachita zote amene yuyu ndi wakuti wakuti amakhala pakuti pakuti. Sapita ukamtenga bwa. Amadziwa kunena kuti ndavomeratu ine ndikuvomereza. Wina aliyense wandziko mwanga unditukwana umunditani. Pa nthawi imene campaign yatha anthu onse wandi asamala siku Malawi itu. Siku Malawi itu. Mukuti uyu amanditukwana kudera kwake siningakathandizeko. Inuyo.
You see? So, let me tell you. Amene mulipo papa amene muli ku TikTok. Muapuzisana ameniwa. Tipitako ku TikTok tipitako we will have a group of anthu amene tiyambano TikTok sopano. I think akufunika akuti anamwalira kuziwa kuti ndimalikana. Oh yes. So anamwalira amwalira akudziwa ndimadikira kunena kuti for the good time. Yes, amwalira makolo anga anamwalira akudziwa dzina limene chanalikana. Pitirani nzipitira chani. And inu enanu you need to learn from there. Ananu please apaseni maina amadaliso. Noti asieni noti pirirani mwana mukumpasa zina mavuto akamakula mwana uja nkukhala mavuto eniyo nkumadabwa mwana munayamba kumuyankula ali wang'ono. It's like the power of your word is doing what you are saying. Mavuto achani mwana ngati munampasa mwana dzina limenelo cut off that name ndipo muchoseretu zina limenelo ana kuzuzika because you're confessing it daily. You're calling out. There is power in your tongue. Lamoyo ndi imfa palidaka pano. Mwana, give them names to bless them. Names of a meaning. That's what you have to do. Make sure ananu mungu ndaziona waziona chani mwana ndaziona chani excuse me mwana waziona chani aone chani anaambira ku Malawi tu. It's because of the names they are facing what they are facing because of the power of the ndaziona iwe mavuto alekereni chani mwana uja kumango pesa uta kupangidwa abuse chiti chose ndi utazinguka they lose even self inu cut off that. Now mukapita pa mapeji pa anthu amene akumafuna kumanena kuti you think you are above the law. Tell them from the president nobody is above the law. Iyi ni ntchito yoti timathandizana. Ndinkana nobody ifeyo anthu tosefe sitingakakhale pa mpando wa president. Timachuza mmodzi oti akatiyimirire. But we are not putting that person to abuse the powers of his office by torturing the citizens. No. We say no to that. Chifukwa chimene chikuchitika tosefe tuti zachoka. Tisiye mibado imene ikubwerayi. What are we teaching them? Ndiye mukapita mapeji mwa anthu ngati awa Judas Iscariot chaponda. Make them understand. You cannot be telling Tamia Ja kuti you are not above the law. Tell them the only thing we can do, all of us, whether you like it or not, whether it's for hate or not, but swallow your pride. Let us all support Alexius Kamangira to fight against corruption. Chifukwa chonena kuti tikapanga fight against corruption yi, come any party sazapanga zoyipa zimene akuchita azakhala ndi mantha kujudichali kukhala kuti akonzedwa milandu iziyenda mwa ndondomeko palibe kuti uyu izakwite sana lakwe mukuziwa kuna kuti anagulisa ndege ya dziko mukuziwa kuna kuti kulikashigeta amene anaba uyu sana lakwe mukuziwa kuna kuti we will hold each other accountable. Zimene zachitika kusiku la chikwangawa maboza amene abweresa achakwera kuyambira pa ujeni that 10 June we were gonna hold them accountable. Kutanthauza kunena kuti our army komanso police asamakhale azipani kuti anthu akumene kuchakapita ku police we still have answers. Anthu amene adatchulidwa apangidwe search kuti pamene paja mukuti pamene panagona anthu kuchikangawa kucha panali ndalama amene anazitenga ndani pakati pa army ndi police amene anali kumene kucha pali anthu okuba amene anaba ndalama zachipepeso zimene zinali pamene pacha ndalama zimene anthu amene aja we need to hold those people accountable. Koma anthu awawa sangapange kumpanga hold accountable because it's like ali ndi zinthu zimene akutani akubisa. If we live by history ndiye uyu poma kampanga Tamia Ja ndi chisiru ndipo ndi chisiru chifukwa chona kuti akampanga Tamia Ja ndikumamfusa iwe you think you are above the law ndiye iyeyo she think kunena kuti achakwera ndi cabinet ndiyo yawo they are above the law. Them also, they are not above the law. That's the truth about this. They are not above the law. It's the mentality mene achinyamata inopusa ino mumati mukabwera mu comment section muzingo titukwana pamene sitina kuyambeni. You need to understand. Charity you are mentioning about Chimwendo Banda is one of the liars. Chimwendo Banda is one of the ministers who I don't know kuti school yakatapita kuti. As I'm talking to you right now, kumvera kwao kumene kuli aujena ndani awa aujena chani ame anthu kulibe maza kutunga mazi pa sewage. But he stand in a Malawi TV ndikuwauza anthu kunena kuti cha
we put Malawians first. Chilija. My last word to you, Mandiva, my last word to every Malawian. Mukapeza anthu ngati asikana ngati awa. Tauzeni kunena kuti it's very important for them kuti aziyankhula kuti achinyamata tonse tatiye timpange support Alexius Kamangira fight against corruption. That's the only way we are going to build Malawi. You know why? Ku judiciary kukangokonzedwa. Palibe wina aliyense amene ali mudindo amene tamuyika mboma. Muboma mutu muli anthu ambiri opanda ma certificate. And that is the truth. Ndifo chake they don't care. You understand? Muboma muli anthu ambiri amene they feel like they are above the law. And ndipo iyeyu kuyambira pamene ayambira achina chaponda uyu nsikana uyu mukuti Yuda Iscariot chapondayo. Pamene payambira anthu achina chaponda kuzafika siku la lero. Ali ndi mphamvu zoti azimfusa tamia ja. Kuti iweyo you think you are above the law. Ali ndi mphamvu zimene zozo? Inu ana oti panopo ali mimba mama yawo amwachita kukuwa kuti aya achoke. Mphamvu zimene azitenga kuti. Zingongole zimene zili ziko lathu, zimene tikuziona pa news, singongole zimene ziliko. Ngongole zimene zili ziko la Malawi, imene tikuiona pa news ijatipange times 2. We are dealing with criminals. And oti ku school sadapite. Because the actions of you being educated shows in your actions. You being educated, we see it in your action. Meaning, ku school unapita kuja zimene makupuzisa zija, wapanga understand kuti ko ineyo, I'm not doing what I was studying. I was being told kuti we should fight against corruption. But these people are corrupted and I'm just sitting and looking at them and kuma weta. That's exactly what Alexius did. Ambiri numukapita mu comment section mwake kumutu kwana kumutani. Ambiri nukuti mbira ife mafoni, hey, iweyo, you need umuyankula umutani, muzi yesa ndi mwana kuti nenzika muyankula. Muyesa yeo jani mwana. Don't you think kunena kuti yeo jama pempera and he communicates with God? You know when it's a calling, you can't listen to anybody. Hey, iweyo kati kunyesa nkope. Iniyo pamepo mukane kuli kunyesa nkope mmakhala mwasiya kunya, mukama munena muntu. Zitafu zako zonyasazo inu zanu osaweta bwa. Tanu timankanga tuje nitinchenche apo ndi apa ndi apa sumungatoneseso osapita ukangoweta zanuso bwa ukati kunyasa nkhope munthu akanyasa nkhope ali nyumba mwanu mumangozilanda madaliso inuyo tatiyeni tigwirena ni manja kavoteleni wina aliyense koma tabwerani pano tikambirani. When it comes to papeji ya Alexius Kamangira tiyeni tonse timusapote. Chifukwa chitithandiza kunena kuti okuba osewa wamuko apanga matama wa osewa sunga malimbane ndi anthu andale amene uchandi president. No, president is not above the law. Sazaba nde uyu mukampitira kupechi kwake mukamuuze zimenezo kunena kuti Chakwera wako is not above the law. And uziso kuti Chakwera ndi watonse feso adavomera anatonse olakwika mukamuuze zimenezo mukaye nsiku lopambana.